Evet. Enerjim yok, biraz kolonya koklayayım. Hocam, medikal estetikte doğru bilinen yanlışlar nelerdir? En büyük yalanlardan biri şu, dolgu yüzü şişirir. Doktor bey, dolgu yüzü şişirir mi? Hayır, yanlış uygulama şişirir. Dolgunun herhangi bir suçu yok. Bir diğeri botoks yılan zehridir. Botoks yıllardır kullanılan, etkisi de yan etkisi de geçici olan bir uygulama. Botokstan korkup stresle yaşlanmak biraz ironik açıkçası. Bir başka klasik, gençken estetik gereksizdir. Estetik için yaşlanmayı beklemek, diş için çürümeyi beklemekle aynı. Medikal estetikte önemli olan işlem değil, doğru planlama. Doğru yapıldığında insanlar ne yaptırdığınızı değil, neden iyi göründüğünüzü konuşur.